Kalau tentang perkutut yang saya sukai, mula-mula malah lokal ya, nah. karena sukanya lokal dan menyukai lokal yang iramanya bagus. Itu sampai saya ada lomba ke Madura, itu saya datangi itu di daerah Pamekasan. Iya, saya datangi sampai terus. Akhirnya, melihat ada perkutut yang suaranya bagus, terus saya transaksi terus bisa terbeli oleh saya sampai-sampai saya pakai sepeda motor itu pakai satu tangan yeah. sementara tangan besar, kiri itu memegang perkutut mulai Pemekasan hingga Malang yeah. itu karena saking cintanya kepada perkutut, perkutut. itu sekitar tahun ee.. Uh, 1996 kira-kira ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Toto. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini, Pak Toto, saya ingin tanya-tanya tentang perawatan burung perkutut. Nih, Pak, saya lihat Pak Toto itu uh, ya usianya uh, di atas saya, tapi semangatnya kok luar biasa. Ini dari Malang ke Panjen, sekarang ketemu lagi di Seragen kemarin ketemu di uh, Meranggen, Demak. Ini uh, gimana, Pak? Ini kok uh, visi misinya kok? Untuk perkutut eh, mania Indonesia ini ke kan gimana Pak Pak? Oh, sampai semangatnya menggebu-gebu tentang burung perkutut ini Pak? Iya, saya itu bermaksud uh, agar banyak orang itu menyukai perkutut. Tetapi setelah saya terjuni ternyata memang sudah bagus. Jadi sudah syukur penggemar-penggemar perkutut ini. Nah maka saya ya tambah suka gitu loh jadi kiprah saya kemana-mana antara lain untuk memantapkan jadi mereka-mereka yang sudah hobi ini karena ini hobi yang saya kira sangat positif terutama satu burung itu sendiri hobi yang bagus mudah perawatannya nah, hmm. mungkin dibanding hobi-hobi yang lain yang lain ya bisa jadi bagus tapi kalau per perkutut juga sangat bagus Gitu ah ya, oh, ya? ya satu perkutut itu bagus yang kedua, uh, tadi tentang apa sih tadi ya? Yang Se uh, semangat ya? Uh, kok semangatnya menggebu-gebu luar <tuk> iya, biasa. Jadi perkutut sendiri sangat positif dan yang kedua yang pokok ini perkutut sangat bagus untuk Selitar mempererat ya. persaudaraan teman-teman antar daerah. Iya. Uh, jadi kalau kita itu dalam pancasila itu persatuan Indonesia. Nah, itu kalau wujudnya bagaimana, uh, saya kira kalau di dalam persaudaraan perkutut, itu antara lain kita menemukan antara lain itu, hal itunya yaitu persatuan Indonesia. Bindika, itu puluh gitu ya. Betul ya puluh nah, walaupun berbeda-beda tetap satu juga kali, dua ada berbagai beda. macam daerah betul, betul, betul. Dari dua dari yang Jawa, dari yang Sunda ini Alhamdulillah dua puluh Dengan dua puluh kali, Nah ini Pak uh, dan ini Pak, dulu sejarahnya Pak Totok sendiri itu dari umur berapa suka burung perkutut Pak. Dari kecil Mas, jad suka hewan, suka tumbuhan. Kalau kepada hewan itu semuanya hewan menyukai, tetapi karena kita itu perlu fokus. Jadi kalau ke semua ke semuanya itu kita rawat ya kesulitan maka dan kita harus fokus dan kalau kita fokus kepada perkutut ini bagus satu untuk persaudaraan juga untuk bisnis ya Alhamdulillah lumayan menunjang oh gitu ya Pak ya. jadi uh, di rumah juga peternak juga Pak ya Pak ya iya kalau yang mudah diternak sementara ini Bangkok saya ternak Bangkok ada lebih dari 40 pasang ada sedangkan lokal ya sekitar 25 ekor dalam sangkar begini siap oh yang ramai selalu di rumah oh iya, yeah, jadi bangkok juga banyak, yang yeah. lokal juga banyak iya yeah. dan dulu suka perkutut itu sejak umur berapa pak? kecil lah pak, gimana pak? Uh, kalau perkutut sukanya enggak, kecil itu malah melihat perkutut itu orang kalau bisa suka perkutut itu, saya melihatnya aneh wong um, penampilannya begitu saja, bunyinya menurut saya begitu saja, mulanya begitu nah, setelah saya nikah, jadi kira-kira mulai umur mulai tahun sekitar 95 nah itu kok memang punya sisi menarik perkutut gitu ya ternyata dan lagunya iramanya itu justru bermacam macam ternyata gitu Begitu ya Pak ya uh -huh. dan untuk uh, apa perawatannya sendiri kalau uh, membagi waktu untuk merawat yang ternakan sama yang uh, gacoran lokal itu gimana kok membagi waktunya kok bisa itu gimana Pak dari pagi membagi waktu, rawat mana dulu? kantor ya. dulu apa lokal dulu? Iya Saya rawat dua-duanya ya Terus Mengapa bisa banyak? Karena itu tadi bahwa merawat perkutut itu relatif mudah Jadi kalau sangkar begini Yang untuk tanding Yang saya bawa kemana-mana Makannya dua atau satu bisa tetapi untuk yang di rumah yang tidak kita bawa kemana-mana satu sangkar itu tempat makannya tiga tempat minumnya dua Oke, jadi <laughs> Nah itu di ya, tidak gitu ya tidak melanggar tidak melanggar aturan BBB kan iya. <laughs> gitu jadi ya enjoy aja termasuk yang di kandang kandang itu saya kasih makan yang banyak tempat minum yang banyak sehingga uh, gitu aja sudah tidak saya tinggal rumah itu Sampai dua hari tiga hari itu masih tidak oh, masalah. enggak masalah. Bisa, ya. Ya. Jadi di ternak bahwa kandang ternak permanen, gitu tetap dikasih banyak makanan sama minuman gitu ya. Betul ya. Yang penting bagaimana caranya hmm. tidak menjamur, tidak ya. tidak muncul jamurnya di makanan gitu aja. Dan dulu Pak, ini ini cerita zaman dulu nih Pak. Untuk perkutut lokal ini eh, zaman dulu ada apakah Pak eh, totok sendiri? udah uh, tahu sejarahnya perkutut uh, lokal dulu lombanya gitu loh maksudnya hmm. lomba perkutut lokal zaman dulu itu bagaimana pak? Uh, saya ceritakan dulu saya kenalnya perkutut ya saya dulu menyukai uh, merpati putih ya merpati putih hitam Lop. orang Madura nyebutnya Lengbuntok Oh. jadi ekornya yang hitam, itu yang berputar-putar merpati nah, itu ya, bukan? Itu. bukan, merpati terbangnya yang bagus ya, ya. oh, pos Tuh. bukan ya? bukan, bukan, iya terus di tempat penjualannya, itu di pasar hewannya kan jadi satu jadi saat kita melihat merpati, juga melihat orang-orang yang asik memperhatikan perkutut dan dulu melimbah juga perkutut itu tapi saya melihat orang yang suka pada perkutut itu ya heran apanya yang menarik, oh cuma gitu aja bunyinya ya adalah gitu, mulanya gitu awal mulanya nah, seperti itu ya? iya, mulanya kalau di mulanya, sedangkan setelah dewasa itu itu kira-kira sudah menikah, saya terakhirnya menyukai kota. jadi dulu ada istilah Uh, Sebelum nikah, jangan pelihara perkutut dulu. Itu enggak, enggak, kita, enggak, kita, enggak juga kita, ke kita, kebetulan masih belum paham aja. Oh, ya. iya. eh. Kalau tentang perkutut yang saya sukai, mula-mula malah lokal ya, uh. karena sukanya lokal dan menyukai lokal yang iramanya bagus. Itu sampai saya ada lomba ke Madura, itu saya datangi uh, itu di daerah Pamekasan. Iya, saya datangi sampai terus akhirnya melihat ada perkutut yang suaranya bagus terus saya transaksi terus bisa terbeli oleh saya sampai-sampai saya pakai sepeda motor itu pakai satu tangan yeah. sementara tangan besar kiri itu memegang perkutut mulai Pemekasan hingga Malang yeah. itu karena saking cintanya kepada perkutut, perkutut itu sekitar tahun ee.. Uh, 1996 ya kira-kira dan itu dengan di dengan harga fantastis bukan gitu. ah itu bilangnya begini setelah saya menarik berapa Pak, harganya harganya dua iya. setengah nah ini saya bingung maksudnya itu 250 apa dua juta setengah gitu loh waktu itu tahun iya. 96an ya 96, itu 96 ya iya se sehingga se saya akhirnya itu ya. kiku, iya kiku saya itu mau tanya itu sebetulnya berapa dua setengah ini hmm. akhirnya nekat saya pak maksudnya dua setengah itu berapa apa 200 apa itu berapa ternyata dia ngomong 250 hmm. nah karena memang suaranya bagus kalau dua juta setengah saya agak kemalan dikit tapi kalau 250 ya tidak saya tahu lah akhirnya ya langsung saya beli jadi pembawaannya cuma pakai tangan satu saya satu. ikat dengan sabut tangan ya, terus dimasukkan. saya pegang satu tangan itu Pakai sepeda motor Honda Super Cup itu ah, iya, dari Pamekasan hingga Malang itu saya lakukan karena sudah cinta, cintanya. Iya, betul, betul, iya. Betul, ya. Dan hmm. ini Pak dengan bisnis itu namanya perkutut dan hobi perkutut ini lalala keluarga juga menyuput gitu Pak. Alhamdulillah, Alhamdulillah. menyupport, ya karena oh, asalkan kita telaten lama-lama uh, kita akan memiliki pelanggan dan alhamdulillah bisa memperoleh hasil tambahan dari perkutut Jadi dari juga, ya. peternak perkutut itu Adi juga ada itu, hasil tambahan iya. yang bisa iya. untuk uh, keluarga gitu ya Pak ya. Betul. Uh, gitu ya Pak ya. Dan ini Pak uh, dulu zaman dulu ini Pak ini flashback lagi ke zaman dulu. Dulu uh, lomba perkutut lokal itu ada nggak yang dengan Kriteria suara irama gitu juga ada. sudah. Jadi yang saya perhatikan di Pamekasan itu ya di Desa Omben itu ya. sudah memperhatikan irama saat itu. Kalau ada yang memasukkan itu misalnya Bangkok itu kena dis. Oh jadi khusus ya. lokal irama. Iya yang ya. irama kita masuk. Ya terus teman-teman Malang ini ya cukup sejak dulu itu. Mesti selalu punya jagoan yang bagus tentang perkutut lokal, itu Abah Rofi, misalnya almarhum, almarhum itu. Itu eh, memiliki burung yang bagus itu mesti kerto ajinya ya, setara hmm. harganya itu ya hampir sama dengan sapi lah. Begitu, nah, ya. Membelinya ya. setara dengan harga sapi gitu ya, perkututnya ya. Dan dulu itu yang yang uh, kriteria suara yang bagus itu ya bagaimana menurut Pak Toto sendiri yang uh, istilahnya ada suara depan, suara tengah, atau suara ujung apa gimana Pak? Betul, sudah memperhatikan itu. Perkutut ah, ya. lokal oh. dulu itu yang ah. di lomba itu irama itu begitu. Oh, apa ya? Yang... Jadi depannya itu narik bagus. Wah, ketutup! Wah, ketutup! Wah, ketutup! Kalau ya, oh, gitu gitu, itu... Ya. Ya. Bah, istilahnya uh, yang suara depan itu bersih membat gitu uh, atau suara suaranya gitu ya iya uh, kan gitu ya. ya, jadi jelas keteknya istilahnya ya oh, kalau dulu itu engkel atau satu setengah itu sudah bagus Iya oh, jadi uh, ada nggak nak uh, masuknya perkutut lokal yang double ketek itu zaman dahulu ada nggak? Ada, ada ya. Tapi tidak sesempurna Bangkok, tetapi ada. Hmm. Jangan kan yang double ya, yang triple itu ada, ada ya. Tapi Justru saya yang saya dapat itu. dari Madura itu triple hmm. malahan itu lagunya menurut saya enak ya, karena gini lagunya tuh. Oh, tu -tu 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 -tu. Tapi <silence> ]まあ, dengan dasar ya. suara yang eh, jelas dan padat gitu ya. Iya. Oh. Dan untuk kriterianya ke Pak, yang kompilasi suara depan, tengah, dan ujung ini harus, besar. maksudnya harus nyengkol nah. atau harus ngalur atau harus eh, senggang atau spasi atau gimana Pak? Nah untuk irama lagu. Pak. Nah. Semuanya ya harus masuk ya. Jadi semuanya kriteria. Depannya itu jelas, tengahnya jelas, ujungnya jelas tetapi walaupun tidak se, sesenggang bangkok ya tetapi hmm. sebetulnya bisa kita temukan gitu yang namanya bagus begitu hmm, gitu ya Rai. ya jadi walaupun belakangnya itu mukulnya relatif kasar tetapi dengan kasar begitu tapi kalau bisa dirasakan kasar-kasarnya ujungnya itu juga bisa enak dan mau tanya lagi Pak nih zaman dahulu itu perkutut lokal itu ada nggak angkatan yang suara depannya semisal kelar atau hu atau hur atau eo atau klau gitu kayak bangkok itu zaman dulu ada nggak kayak untuk perkutut lokal yang saya ketahui itu yang w ya w itu terus ya. w air kalau besar itu ya klar gitu kelar, ya. terutama itu kebetulan yang saya punya itu dulu yang w Pokoknya. jelas sekali betul suaranya bening keras jadi saya memang dulu adalah mengumpulkan perkutut-perkutut lokal yang bagus ramai Irama. Ya, ya. saya bagus. kejar yang bagus uh, urusan harga pokoknya dijual aja saya usahakan nah, <laughs> gitu jadi uh, untuk ketek juga yang jelas ya, pak? ya? betul bisa jelas ya keteknya jelas ya. dan uh, yang kalau suara ujung pak uh, yang yang bagus itu yang gimana pak apa yang tung uh, apa yang ngeng apa yang gimana Uh, kalau lokal gitu karena pukulannya keras ya, jadi tidak bisa halus. Tetapi nengnya bisa muncul. Oh, ya, neng. jadi kalau orang mengatakan itu suaranya kung begitu ya, nah. itu bisa jadi maksudnya itu bisa begitu itu karena dipengaruhi oleh tempat. Misalnya di hutan, hutan itu kepadatan udaranya saya kira berbeda-beda sehingga bisa menimbulkan di hutan itu bisa wah tetap wah tetap gitu walaupun betul wah tetap itu karena pukulannya keras itu bisa kayak menengung satu di hutan bisa begitu yang kedua di gedung juga memungkinkan oke oh, gitu ya. Iya. dan ini pak terakhir ya pak ini pak Pesan-pesan untuk komanya uh, perkutut lokal, khususnya atau uh, perkutut Bangkok, dan uh, untuk kemajuan perkutut lokal di Indonesia ini, Pak, untuk semua orang pecinta perkutut. Pomanya ini, Pak, pesannya gimana, Pak? Saya harapkan uh, hal hobi di perkutut lokal ini terus kita rawat, uh, terus kita semarakkan. Karena ini adalah bagian dari aset bangsa yang sangat berharga, kalau dimanfaatkan untuk persaudaraan, seperti yang kita ketahui, itu sangat bagus. Banyak yang menyukai karena memang dinikmati enak suaranya, merawatnya mudah. Saya kira, dari mana-mana daerah, saya kira, monggo tidak kita usah menepis tanpa bisnis tidak apa apa jadi kita menyukai ya sambil juga bisnis sambil jalan tidak masalah saya kira memang ya agar awet ya bisnis itu nggak bisa kita hindari jadi tidak apa apa yang penting bisnis yang sehat yang jual suka yang membeli juga puas nah Oke. itu demikian saya kira ke depannya terus ini harapan saya persaudaraan antar daerah karena perkutut ini semakin, semakin erat dan terima kasih pak semoga saja pak. Uh, info atau ilmu atau tip dari pak Toto bermanfaat untuk kita semua uh, khususnya yeah. untuk pemula yeah. dari Sabang sampai Merauke dan Amin. tetap nguri-nguri kebudayaan uh, bangsa Indonesia ini agar tidak punah uh, untuk Kemajuan uh, perkutut lokal dari Sabang sampai Merauke Betul. Amin. dan semoga saja Pak Totok selalu diberi kesehatan. Amin, eh, saya terus ingin mensupport ya. mas ini. Dan terus beri, Diberi uh, sukses selalu, Amin. dan dilancarkan rezekinya, Amin. dan diberi uh, keharmonisan rumah tangganya. Selalu. Amin, iya. dan tak lupa pula, uh, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari video ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik. Jangan uh, diambil mentah-mentah. Dan cukup sekian ya Pak ya. Terima kasih dan saya ucapkan. terima kasih. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.